Ami khan etu Bisama Bosti la view point ekta community hall osor te ekta building banai na thaki ase, yate uthi ase, tate para aro pura bosti sabole paribo naki, etu karne opor te aro uthi ase. Ena side te moi uthi ase. Etu parking point ase. Aro etu jaga bisar thakise toh. Etu jaga bisar thakise toh ami khan. Oh, phale bi bosti, etu niche te bi bosti ghor bishi thaki ase. Aro moi khan utu bosti te jaina aise. Etia dikhi thaka toh. Etia ami khan last kuribole ase etu jaga te. Pura area ekbar apni khan ke last video te khatam kuribole try kuribo. Apni khan sai thakibi. Jabai.